gdzie jest Kolitas? Dobranoc, Kleo. Dobranoc, Pinponie. Dobranoc, Ramono. Dobranoc, Ośmiorniczko. Ciii. I dobranoc dla mnie. Pogramy? Chcę tylko wrócić do łóżka. W nocy zupełnie nie mogłam spać przez potwora. Przez potwora? Tutaj? I teraz boję się ciemności. Tego potwora. Więc opisz mi, jak wyglądał. No, jest jak wąż. Z paszczą, o taką i rogami. To takie straszne. Potworze, bo tym razem to my cię wystraszymy. Weźmy przybornik krawiecki. Ja tam wejdę, bo jestem najstarsza. No dobrze, możecie pójść ze mną. Potwór boi się ciemności, bo nie wie, co w niej siedzi. Skoro nie wie, to czego się boi? Ten potwór naprawdę będzie się bał. Wystraszę go brokatem. I jeszcze... A, nie chodź za mną! Czemu za mną chodzisz? Ten potwór nie ma pojęcia, z kim zadarł. Projektowanie piżam przeciw potworom rządzi. Wow! Wow! No dobrze, potworze, bój się! A, potwór!
A, tam jest! Halo? Halo? To ja, Cleo! Spójrz, to twój potwór! Już w porządku. Nareszcie możemy się porządnie wyspać, prawda, Kolitas? Chyba ktoś tu już przestał się bać. Już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Projektantką mody. Zamki są takie wspaniałe. No dobrze, nie aż tak wspaniałe. Wow! Maripi, spójrz! Wow, ale prześwietny zamek. Prześwietny i przestrzenny. Miałem w domu dwie stare anteny i chciałem je wykorzystać, więc wziąłem je ze sobą. Brakuje tu jeszcze tylko fosy. Czerwona jest najlepsza, ale jest zajęta. Opadka? Właśnie jej używam. Opadka? Poczekaj, aż skończę. Opadka? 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 Dobrze, weź tę łopatkę. Opadka! Wow, wyglądasz jak pies zakopujący kość. Stop, nie! Kuki! Prawie mnie zasypałeś piaskiem. Proszę bardzo, jak nowy. Dość tego. Oddawaj łopatkę. Kukin? Chyba zaraz wydepczą te fosę. Mam cię. Moja. Łopatka. No tak! Już wiem! Maska, rurka, płetwy! Będziemy nurkować w głębinach mórz.
gotowi na trochę bąbelków? Na mój znak. 3, 2, 1... Naprzód! Wow! Tu jest pięknie! Bąbelki! Hej! Musisz uważać na ryby! Jesteśmy gośćmi w ich domu! Bąbelki! Ohyda! Szanuj ryby i swojego brata też! Norkowie! Musimy odnaleźć łopatkę! Łopatka! To krab! Co za nerwy! Dlatego jest cały czerwony! Poszukajmy łopatki! Bycie nurkiem rządzi! Nie klapek. Szukaliśmy naszej łopatki w całej okolicy. Gdzie ona jest? O-o! To się nazywa prawdziwy plusk. To twój brzuch tak hałasuje? Musisz być bardzo głodny. To nie on! To wieloryb! Usiedliśmy ci na nosie i nie mogłeś oddychać! Przepraszamy! To mój przyjaciel! Łopatka! Znalazłeś ją! Dziękuję, wielorybie! To najwspanialszy zamek na całym świecie! Zaprzyjaźniłam się z wielorybem! I wiem już, kim chcę zostać, gdy dorosnę! Łatwonurkiem! Mój samochodzik, ole! Tak mnie zapytał, ole! Czy gdzieś pojadę, ole? Czy auto wezmę, ole? Odpowiedziałam, ole! Nie mogę dzisiaj, ole! Bo źle się czuję, ole! Tak mi niedobrze, ole! Samochód mój.
za bajka? Nie mam pojęcia. Jesteś robotem? Kwiatkiem. Okio! Okio! Lukio! Tak! Gratulacje! Ja! O nie! Ja zgadłam odpowiedź, więc teraz moja kolej. Niedźwiedź? O, potwór! Kwiatek? Może motyl? Estia! Estia! Złotowłosa i trzy niedźwiadki! Kwiatek? Piękna i bestia! Tak! To kwiatek! Ale to nie jest bajka! Wiem, ale lubię kwiatki. Nie chcesz się bawić? Co się stało? Nudzi ci się? Może nie lubisz kwiatków? Nie dałyśmy ci żadnej szansy, a też chciałbyś zagrać. Szybko! Bandziak! Kostium! Publika! Sceneria! Wszyscy będziemy grać! Panie i panowie, witam! Zaraz zobaczycie cztery małe świnki i wilka! Jestem księżniczką! Nie możesz nią być! Jesteś małą świnką! Jestem księżniczką! Małą świnką! Księżniczką! Świnką! I koniec dyskusji! Wilk! Nie! Au! Zbyt mądre. Będziesz wspaniałą świnką. Kto to może być? To pewnie wielki, zły... Ropuch? Już dobrze. Nie jest aż taki zły. O! Może chciałbyś poczęstować się truskawką? On chce się poczęstować świnką. Bo cię pożre! Otwieraj, otwieraj! Jesteś bezpieczna! Bycie aktorką rządzi! Narobiła mi apetytu. Hej, kwiatki nie jedzą. Sprawdźmy, czy jesteś lepszym kwiatkiem niż świnką. Au! Cześć! Ach.
mleka? Tak! Mleka! Teraz już! I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Ale super! Niesamowite! Ura! Ale frajda! I już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Aktorką! Do szkolnego przedstawienia Maripi. Wyglądam małpastycznie! Przybyło akrylowe wsparcie. Tak, farba! Do malowania! Prędko, zanim Maripi wróci z próby. Namaluję kwiatki. Mogą być stokrotki? Tak, jasne. A tulipany? Tak, tulipany też. A róże? Tak. I fiołki? Możesz namalować każdy kwiat, który chcesz. Dyczo! Malowanie jest świetne! Tak, malowanie! Stopa. Kukin utknął w wiaderku. To wcale nie chcę zejść. Spróbujmy. Nie, stopa. Cóż, to całkiem oryginalny bucik. Dalej, złaś! A Maripi jest ubrana w piękną sukienkę z kolekcji Prawdziwa Gwiazda Szkolnego Przedstawienia. Moja kariera? Moje życie, a mam tylko 6 lat! Uspokój się i poszukaj pozytywów. Ładnie ci w niebieskim. Przedstawienie już po południu, a moje włosy i sukienka są niebieskie. Co mam teraz zrobić? Zagrać chmurę czy smerfetkę? No tak, już wiem!
to oznacza? Moja przyszłość utonęła właśnie w puszce farby. Racja. Straszny tu bałagan, ale zaraz to naprawimy. Prędko, przysuń fotel. Co zamierzasz zrobić? Zaufaj mi. Wow! Witaj w salonie piękności Cleo. To znaczy salonie Cleo i Kukina. Przynieś trochę wody, proszę. Woda nie za gorąca? Zgaduję, że raczej nie. Czy życzy sobie pani czegoś jeszcze? Może jakieś czasopismo? Dobry pomysł! Teraz to prawdziwy salon piękności. A tutaj zielony. Pięknie, ale żółty jest lepszy. Zielony. Żółty. Zielony. A ja wolę różowy. Brudne. Brudne, brudne, brudne. I już. Hej! O, twoje włosy strasznie się splątały. Poproszę o drzewkę. Kolejny tupilan. Tu-lipan. Ej! Maluj po plakacie! Ta-da! Żartujesz sobie? Nie wyszłabym tak nawet na własne podwórko. Jesteś bardzo wymagającą klientką i nie wiem, czy ci się to spodoba. Ale teraz wyglądam tak prześlicznie. Robienie ludzi na bóstwo rządzi! Patrz, patrz! Co? Czy to fan przyszedł mnie odwiedzić? Zrobiliście plakat! Jest wspaniały! Jeszcze chwilka. Gotowe. Dziękuję! Jesteście największymi fanami! A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę! Fryzjerką! Wciąż pada i pada, kto deszcz zapowiadał. Ptaki nie śpiewają, a chmury nie znikają. O tak, o nie! Czy kiedyś skończy się czekanie? Nudne jest. Wyjdziemy z domu, gdy przestanie padać deszcz. Gdzie słońce, gdzie słońce? Pobawmy się na...